Ma khe nai, o Bandarimani branch ni sompadok thing yo kau sora nai. Oi, Hamkopha, khna ye le hostel select khe nai ha, nung je khe pho dobi ye ma phai ra nai. Bo Hamkoti hing ye hostel se ni ma, Bandarima para ni ba, chini CPM ni yo le khati CPM le tong kroi, naiphigra nai. Kroi hing saphi khe kma khe nai. Abo ong khe kolom kcha bai tri. Tong ou hing saphi khe bo khe, bo le success no ha bo le, correct. Bo no no ma rigra nai. Ar khe ong dei ong dei bai, dirgho 25 bosor wo, generation to generation, jara phathai tongnai rao, brao ni khe school se, senior basic, junior basic ni school, brao ni pai pai khe, tre ro Anando Bazar, Tuisama nini, Kanchanpur, Dasda, thanng ye pore nini khomata, hostel ni facility mai ya man ta tei yo, drop out ong ha, drop out ong pai man poro bo kha borsinoi, ma tong ha, tre ni borsa wo pore nai khe bsai usi class wo thanng khe, class wo tei khai thanng khe abo bini jibon ksuha le ses no ong ra ha takhu rao. Bo khe CPM ni kormokorta rao ni samung. Abo ni khuiphi ye kma khe nai brao tre. Ain le bsa khrouh ba kaha. Amung somai juda khe tong ye tang chámo nokha borsi ba kaha. Aini pho ration card nang ou, aini pho alada khe poribar nang ou hing ye, hing ya phung somoi khe chairman ong tongnai rao, member ong tongnai rao, vice chairman tongnai rao, phai pai sare joto separate khe nai nang ou. Alada poribar bukha khe se scheme kta kta mai nai, rega job card pho mai nai, nini mai hing nai, ration card pho mai nai hing bank khlai tei bi ye, tei pai phung por khe, panchayat wo pa joto dorkhasto ri pai phung khe, abo panchayat wo ni chairman tongnai rao yakgu wo khe brao mang khe chounglai ye, abo, jera dorkhasto khe naima alada, poribar bukha man dorkhasto khe naima no khe, bo le CPM se hing khe thik, bo le CPM se hing khe, correct, bo le CPM se hing khe right khe khe ye ri ye, bo khe bo le birodhi dol se, bo le Congress se khe ou, o bo le tre ni BJP se khe ou, hing hing simo no khe, brao khe dustbin wo tre dul tre ye, dustbin wo chu khoi se khe ha. Abo ong khe ba chini brouh rao ba, Purbo Bandarima, Poschim Bandarima nini sakam Srimon ni Kalapani, joto, sal phai ha se ma chagrung ta khe tongnaima brouh rao ba, brouh wo thanng ye sasni. Are ong khe, ma hala, 10 bosor ka pho bini ration card kroi, 10 bosor ka pho bini bsa, khrouhchi ka pho no bini, ration card kroi, alada separate, poribar kroi ong khe. Tei ma phu khe saphi nai vote lanai phung somoi khe. Nrao Hamkopha nrao ba, separate tini na sing pho mai ya tong ou. Phai stay chini loge se, CPM loge se, vote ri ye, chung bai pal se sorkar wo se tong nai nang ou. Are khe se nrao ni sujug subida mai nai hing ye saiphi ye, tei waiha surrender ri ye laphi ya nai panda wo, abo snam phi ou. Abo ni khuiphi ye tei kma khe phi nai brao. Tai sa de hostel khe nini panda pho no CPM rao vote bank snam ou, nini, poribar alada bukha nini panda pho no, vote bank snam ou, bura burchouh rao ni bata mai nini panda pho no vote bank snam ou. Abo dei khe vote bank snam dei, snam dei, snam dei bai se 25 bosor sorkar wo rajotto khe ou. Bo kaham kau. Aphuh ni somoi yo jara di, mai ya nai, chini Congress khe tongnai, mane birodhi dol khe tongnai rao khe bo kma ong ha, abo ni kau bai sisa saphi nai. Ei Delhi yo khe bo chini, Congress sorkar, Tripura wo khe bo CPM sorkar tong phuh somoi khe, Manik Sarkar bai nini Sonia Gandhi, Manmohan Singh Pradhan Mantri khe tong phuh somoi yo khe, kendro wo khe achouh rempal khe se, nung khe bo juge juge ni kendro no, nung khe bo montri chá tong si, ei Tripura rajyo khe bo ang no montri chá tong si ya no hing ye, pal ong tongmo ni panda se, to 25 bosor wo sorkar tei rimai ya takhu rao chung. Kheba chini mama Abhijit Phasu rao, klomtoi sai dei khe jingini berai berai ye, pahar rao berai ye, Anando Bazar khoinsouh ya tongma no, khoin ting ri ye, misil khe ye, ta khe le pai phi bando Congress pho hing phu pho no, je vote khusa khe, lamjaha duke khe tele du duke si ya. CPM phlao, chung se sorkar khe phnang kha. Tre keha ni Puran Bata ni mung phai tongmo no, bo le Congress se hing khe bung no le, ba bo le birodhi dol ni se hing khe tri tang khe ye, tre kma khe phi ha. Jara CPM ni, mane, phai tui tui, bo birodhi dol ni tongma phai tui tui tongma no khe, nung tini yo jodi se misil ni ha hing khe, tini chini nini bura bata ha nai. Tini chini nung bura bata mai nai. Mani khe already se abo hamkokha ni mung wo se jai ong tongmo se, mani khe bung no ri ya ni kau. Mani khe account no bo ha nai ya ba brao sao le. Kol ja bai khe khai bo ani nang ba. Arphuh khe bo boi no chaphi bando. Achu samo mama samo bini loge no khongphi khe ang phi bando hing ye. Misil are khongti ta khe bo boi no rang se ri khe abo ata. 500 ri khe ha. Bo le khe mang phil phil ye, rajniti khe di se 25 bosor rajotto khe yo CPM sorkar rao. Tao khe tma khe phi brao. Chung ching chung no bekhe phelai ri mai nai. Chung ching chung phelai ma lamang tongmo no, chichi blamo, ruwa dandi khe da ye, brao sal bai hor bai chumai ya, abo no confuse khe ri nami kom jonogon saka wo. Tma khe hala? Tao jara de vote ni skang wo jat jat kta kta rajniti dol bahcha ye tong takhu rao. Bono chung kaham khe sini nang ou. Purbe pho IPFT andolon khe tong phung somoi yo chini loge phai ye, chini loge tang song tei song ong tong ye, yagra ni achorem, yaksi ni achorem pal ong tong ye. Bo se borok no se tuinang phumai hing sing khe, chung kchama jora CPM rao phla khelai mai ou, election sophai khe chung se pai ye, ar khe mai ye borok no rukhau ye, borok no ringkhau ye, rang khau dei ritum dei tinang ye, borok no bahchari ya hing sing khe chung le khoma ta phai mai nai kosom bo se, ar khe mai ye borok no ringkhau ye tuinang thani nang hing ye, tuinang ye thanng ha theka ha. Abo dol ha, YTA, MBA, BWS hing ye jara bahchanai, borok no khe Chittaranjan ni dol wo TSP hing khari ya ha. Arphuh wo poriskar khe si ou chung. CPM wo tang ye tongnai rao pho no chini thing yo ba ba ha le jati bai ha ni samung wo ksoing phai ye, jati bai jat, ha ni ba panda wo siyan jora pho chung dukhu kosto khe tanglai naigra na hing ye phai ye tongphainai rao pho chini thing yo tongpai ou. Brao sasa se abo dei khe ma siman dati yo chung no sakhnari phai ou. Ei TSP khenai rao no rang ma ri khlai ou CPM ni neta rao. Tao pho abo dei no, jara Tipra Motha hing ye bahcha ye samung tang tongnai rao, purbe pho chung bai tang song tei song ye, chini chini group hing ye chaokhlai ya ye, tao khe abo no se brao tui lu ye, achai sari ye, khe tui ou takhu rao. Chung si ou srai srai. To jara Tipra Motha hing samung tang tongnai rao, abo Tipra Motha ya, asole CPM Motha se takhu rao, CPM ni kormi rao se pa aro berai ye, tangpai ye tong ou. Hamko phorna dokhna hing pho mung khubo samai ou. Kintu chung abo no asuh sa thanng ya. Tini jora pho brao kmai sa tong, buskang ADC yo le chung se sorkar phai phi ha. Mami sing khe Tipra Motha bai IPFT phelai tha. Ar le chung se kchama ja phlao khe lai hing ye, jonogon rao no para para berai ye, sasa ye, bibranto khe tong abo osombhob. Kuno dino mai ya takhu rao. Nini CPM rao, tma hing tini yo, ADC yo ni, ADC ni nirbachon jokhon ghosona khe ha, ghosona khemo ni saltham salbroi khe, brao nomination rimo ni por wo, tini ni jora pho pahar pahar wo berai ye, camping khe ya khou je, buskang ADC nirbachon wo, ei Tripura ni swsasito jila porishod wo, CPM no se vote rilai ri hing ye camping khe ya khou. Mani ba khe ya khou tong. Ektai no karon, ei Tipra Motha no, brao ni chini ni kormi rao no hoih ye, tang ri ye, para para berai ye sari tuimon tate yo, party office wo kchangma khe, leingkhoi ye, buskang le chung se phainai hing sa tong. Tini yo chung si ou, nomination ri pai ye, tini yo scrutiny pai pai ye, tini yo chini withdraw khe mani tarik ses din ha, Kintu tini yo pho ei Anando Bazar, Gosiram, chini naki Santipur, je thing zaga pho CPM ni potaka bung ya kho. Ek